Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбра иҩнало астудентцәа асабра дырҿамкәа иҩнарыжьлаӡом. Астудентцәагьы уи ашьцылахь, шамахамзар ирхаҵаны иҩналоит. Измам ауп, изхашҭуа ауп. Ҳрыцхраауеит, измам иҳамуазар ираҳҭоит. Иахьынтәи иаарго раҳҳәоит, иоуп ара ааигәа иахьырчуа, инеины иааргоит. Аҵарашықәс ҿыц иалагеижьҭеи акарантинтә ԥҟарақәа инарықәыршәаны ашьыжь астудентцәа рлеқциақәа ианрылаго аамҭа еиԥшӡам. Гәыԥқәак асааҭ 10 рзы, даҽа гәыԥқәак 12, егьырҭ асааҭ 13 рзы. Аудиториақәа аԥша ҩнадырсуеит, аҩныҵҟа зегьыҵәҟьа асабрада рхоуп узҳәом, аха абжеиҳараҩык иныҟәыргоит. Аковид чымазара зыхьуа ыҟоуп, аха акурсқәа рҿы ирацәаҩны еицрыхьит уҳәартә иҟам аҭагылазаашьа. Изыхьуа даныҟала, агәыԥ зегьы ахыԥхьакра ирышьҭуеит. Иахьагьы факультетқәак рҿы иҟоуп ахыԥхьакра идәықәҵо акурсқәа. Апедагогикатә факультет аҿы ҩ-курск ныҟәаӡом, актәи, афбатәи. Ҳфакультет аҿы иахьала ҳацәгьаӡам. Ҳацклаԥшуеит ибзианы, асабрадақәа рҿоума ирҿаму. Насгьы аӡә дычмазаҩызар, иаразнак иҳашьҭуеит аҩныҟа, ҩымчыбжьы иааиӡом. Убысҟан онлаинла адҵа раҳҭоит, усгьы иҳартәаӡом, усда. Арҵаҩцәа уажәы мамоу. Ианвар, февраль азыҳәаны ирацәаҩны ҳачмазаҩын, саргьы сычмазаҩын. Ажурналистика афакультет ахԥатәи акурс аҿы аҭагылазаашьа бзиоуп. Аҭыхрақәа нымҩаԥаҳгоз хҩык агын, аха урҭ аковид чымазара рмыхьӡеит. Аӡәы аҩнытә ҭагылазаашьа иахҟьаны, егьырҭгьы убысшәоуп, аҭаацәара далалеит, акурс аҟны итәоу аӡӷаб, убри дыҟаӡам, агьигьы даҽа аҩнытә ҭагылазаашьа иахҟьаны, ичмазаҩу ҳәа ус чымазарыла аӡәгьы дагӡам. Амала иара ачымазара абри асеместр аҵара ҳалагаанӡа ԥшьҩык рҟынӡа ирхыргахьеит, убырҭ рхыԥхьаӡараҿ саргьы иаҳхаҳгахьеит. Ус ҳара алекциа ҳанаԥхьо, сара хараны сгылоуп, дара рышҟа ԥыхьа ишыҟаҳҵоз еиԥш, уахь ҳнеиуа ҳәа ус иҟаҳҵаӡом. Ҳҵаратә процесс цоит, ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟоуп, ҳалекциақәа ҳахьрылагаз. Уажәааигәагьы аконференциа ҳаман, аконференциа ангьы хәыҷык, ртәарҭа хәыҷык ихараны иҟаҳҵеит. Ҳара ҳлекциақәа ҳрылагоит асааҭ 10 рзы. Есыҽны, нас ҳара ҳкурс атәы сҳәозар, есыҽны иҳамоуп хлекциак, сара хаҭала исҳәозар, сахьӡар сҭахуп, сагымхар сҭахуп. Ахәыҷгьы дсымоуп, аҭаацәара салагахьеит. Зны-зынла санакәха ыҟоуп, нас иара убри ахәыҷы ипроблемақәа ани-ари, убри мацара егьыс, ачымазара аганахьалоума, егьиума, ҳкәаԥӡа ҳаҟоуп, аӡәгьы акагь ҳмыхьӡац. Аекономикатә факультет аҿы ҳазну аамҭазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа бзиоуп. Ичмазаҩу ахыԥхьакра ишьҭоу акурсқәа ыҟаӡам. Абас ала, афакультет цыԥхьаӡа еиԥшӡам аҭагылазаашьа. Иааизакны ичмазаҩуп хҩык астудентцәа, арҵаҩцәа аӡәы, алаборантцәа рахьтә аӡәы. Ахыбра аҩныҵҟа акарантин ԥҟарақәа хылаԥшра арҭоит, астудентцәа уи иашьцылахьеит. Аха урҭ ирықәныҟәаӡом ауаажәларратә транспорт аҿы. Ҳҭыхратә гәыԥ амашьына изыԥшнаҵы амаршрут такси иҭалоз астудентцәа рыбжеиҳараҩык асабрадақәа рхаӡамызт. Амашьынаныҟәцаҩцәа ракәзар, сабрадада шәҭаҳажьлаӡом ҳәа рҳәо ҳмаҳаӡеит. Зегьы ибзианы иаадыруеит ачымазара еиҳа иухьыр алшоит ҳәа иԥхьаӡоу аҭыԥқәа ишыруаку ауаажәларратә транспорт. Иахьа Аҟәа асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева иҳалҭаз адыррақәа рыла, мшаԥымза 1 инаркны 10-нӡа ҳа ҳҭнықалақь аҿы ичмазаҩхеит ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп 46-ҩык, урҭ рахьтә фҩык ахәыҷқәа. Алла Белиаева излаҳалҳәаз ала, ичмазаҩхо рыбжьара актәи аҭыԥ аҿы иҟоуп атәанчаҩцәа, нас аус зымуа, анаҩсан ашкол хәыҷқәа. Убри ала иубарҭоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы аус зуа, аҵара зҵо, изықәныҟәо акарантин ԥҟарақәа алҵшәақәа шаарышьҭуа. Егьырҭ акатегориа иаҵанакуа ҳтәылауаа еиҳа иԥсыҽны, мамзаргьы зынӡагьы аԥҟарақәа иахьрықәымныҟәо иахҟьаны ачымазара амҽхак арҭбаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.